Muka mah ibu sebuah keramat. Abang kalau ngomong jangan nyakitin hati. Maksudnya? Ayo datang segala hormat. Mau diterima dengan senang hati. Gua punya jagoan. Mana? Serem, tinggi, kekar, yang banyak setannya. Emang saya penghuni kota tua banyak setannya. Udah, masa masih di rumah? Lagian ngelip malam-malam. Ngelip malam-malam ya. Komen aja nih. Eh, Bang Jumi ngelep mulu. Yang lagi aja kagak ya? Eh, ini kemarin aja 10 dia ngelip. Ngelep apaan tuh? TikTok ya? Iya, ngelip. Ada yang nge-gift gak? Tahu. Ngelip tidur. 3, 2, 1. Awas beracun. Awas. Santai nih. Ayo kita masuk. Jangan lepas sendal ya. Jangan lepas sendal. Ya. Dia lepas sendal. Tuh, tunggu bapaknya sana. Tuh, ketemu. Iya. Ayo, Om. Yo. Monggo, monggo. Monggo. Biasanya mangga. Mangga. Biasanya apa? Kita ambil mangga. Iya. Tadi kata dia apa? Monggo. Monggo itu silakan. Hah? Silakan. Oh, iya, silakan. Langsung aja. 1.1 dah. Tadinya harusnya dari yang lama. Oh, enggak. Lah, capek lah. Hanif mah nggak ada capeknya. Baterainya masih full. Baterainya on terus. Kental banget ya, ayahnya. Ini jangan di dalam apa? Suruh ngumpet, suruh jaga tuh. Suruh jaga. Diam itu. Ah, itu dia. Bang, tahu nggak sekarang yang diarak siapa, Bang? Diarak Pak Menteri. Masya Allah, bukan Menteri. main kita main. Menteri apa tadi ya? Menteri Imigrasi. Menteri siapa? Pak Menteri Imigrasi namanya Pak Agus. Bapak saya, Pak Agus. Pak Menteri bukan tukang sunat. Mantri. Ini men. Belum aja aku bisa pindah ntar. Belum aja rambutnya pindah segitu. Dipanggil sama Bapak. Masak nasi ulam kudu dicampur. Tapi jangan seger dokter. Terus? Tolong sama orang dapur bikin kopi yang ada kental. Kalau ada teh solo, anak monyet nyari kutu di atas batu, dan kata orang palang pintu. Buset, lu bisa ketawa. Bos lo gatel nih. Mulu pegang. Kita tarik kumisnya. Satu, dua, Tiga. Zong, zong, kumisnya keras. Siap. Beneran. Dapat satu. Itu pedes beneran. Pedas. Gue dapet ayam nih. Lumayan. Lagi nunggu apa sih ini? Kayaknya rame Gue gaji ya. Nunggu gaji. Belum dibayar. Belum bayar. Ini serius banget lagi ini. Ini orang Toraja. Oh jauh ya? Oh jauh. Paling terkenal apa? Apa tuh? Kopinya bro. Oh kopi Toraja mahal. Iya. Minum sekarang 2 hari 2 malam mata melek mulu. Waduh. Harus tahu khas-khasnya. Toraja ya. Namanya siapa sih? Betawi apaan? Kembang goyang. Bang goyang, enak digoyang-goyang ya. Pantun dong hari ini. Pantun dong. Ambil kopi dalam bulan. Sepeda sepedanya miring. Dan kopi dong agak kebelan. Sama kue di atas piring. Nah bilang itu, bilang dong. Minta kopi ya teh. Assalamualaikum. Nanti nih. Salam yang benar. Es rampang serimping. Ambil gunung di atas samping. Siapa itu di samping? Bukan orang ganteng udah pada samping. Bukan orang ganteng. Abang kalian buat lagi menjabri Niko. Rumah gedong rumah Belanda. Ya. Pagernya kawat tiangnya besi. Artinya? Ini rombongan dari mana mau ke mana? Masuk acara sini kudu permisi. Oh jadi masuk acara sini kudu permisi. Iya jelas. Emang gua Emang umpama ibu sebuah keramat. Abang kalau ngomong jangan sakit hati. Maksudnya? Ayo datang segala hormat. Mau diterima dengan senang hati. Tadi bapak beserta rombongan mau terima senang dengan senang hati. Ya. Ke kampung keramat beli kurme. Ya. Tapi mateng gue lari. Artinya? Hormat abang beserta rombongan terima. Tapi lantaran apa nih? Semua pada datang sampai kemari. Emang ada siang, ada malam, Ah. ada bulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan acara yang di dalam, nggak mungkin acara rombongan datang sampai kemari. Tadi acara yang di dalam. Kepengen masuk. Ya, Emang lu siapa? emang jalan-jalan mahal lilin, Ah. beli cabai, cabai keriting. Maksudnya? Timbang sebanyak naik, pacarnya Ayu Ting Ting. Ini pacarnya Ayu Ting Ting kepengen masuk. Ya. Kuda lumping dari Tangerang. Ya. Kedipin mata cari menantu. Pasang kuping biar terang. Adepin gue punya palang pintu. Emang anak punya dari kutu, dari kutu di atas batu. Maksudnya? Dan kadang lebih palang pintu, bau banyak dari tahu. Tukang bohong. Kain basah di atas besi. Ya. Kain batik buat perempuan. Ya. Kalau nggak usah banyak basa-basi, coba lu tunjukin. Lu punya kemampuan. Abang, kalau abang pengen tahu yang namanya rawa, Iya. abang kudu tahu alis mana. Betul. Abang kalau pengen tahu yang namanya orang, Ah. saya kalau bukan tiket permainan. Laki apa? Tahu nggak sih? Udah marah-marah aja jalanin. Bapak udah nungguin. Ah, ayo. Ya. Ya. Oh. Ya. Ya. Yang bener. Masa begitu mainnya? Kalau mau jawara nih yang begini nih. Kasih tahu. Datang. Nih gua buka jurus. Ya. As. Yes. Cukup. Panjang pendek bareng sama aja. Iya. Lo lawan gue. Bukan bang. Kenapa? Takut. Bukannya takut. Apa? Jijik. Gue virus. Gua punya jagoan. Mana? Serem, tinggi, keker, yang banyak setannya. Emang saya penghuni kota tua banyak setannya. Bang, gue jagoan nih, gue lawan lo bang. Jadi lo berkeras pengen masuk Wah, juga. gue keras gak ada cair-cairnya bang. Bang, baju hitam, celana hitam, Ya. jahitnya pakai benang. Ya. Lo jago berantem, gue jago berantem. Kita buktiin siapa yang bakal menang. Oke, abang boleh bagi dukut nyane bang. Bang, situ kentang satu pikul, sini kentang dipecah tiga. Situ nantang sambil mukul, begitu sampai gue jaga. Pas. Ini habis ini. Salah. Beraninya sama yang kecil. Lain cuman nggak usah. Yes. Good. Yes. Ih, Ya palsu-palsu. Bantingnya pelan-pelan monyong. Eh dibayar pakai duit beneran. Eh kumis lo juga palsu. Bagaimana bang? Abang udah jatuh jagoannya. Apa sekiranya boleh saya masuk ke dalam? Baik bang, berhubung jawara udah jatuh, ayo ngucapin bang. Mangge bukan sembarang mangge. Iya. Mangge kuenya tolong petikin. Ayo bangga bukan sembarang bangge. Tolong menantu lagi. Tamu yang kayak begini. Tamu yang begini yang kita harap-harap. Bang, karena ini hari masih Sumpah Pemuda bang. Bang, abang biar boleh tahu nih bang ya. Bang, dari rumah naik sepeda, badan terasa lelah mau ke Setu Babakan. Jangan remehkan yang namanya anak muda, karena di pundaknya lah masa depan bangsa dititipkan. Saya punya pantun nih, Bang. Apa? Ya, ayo lupa lagi. Anak buaya cari makan. Cakep. Di belakang waktu pagi. Iya. Sini budaya harus kita lestarikan. Iya. Kalau bukan kita siapa? Alhamdulillah ya bang ya. Cara kita Mainnya nggak begitu lama, nunggunya lumayan lama, tapi alhamdulillah Bapak Menteri seneng ngeliat Supportnya apa bang dari Menteri bang? Nanti kita kasih tahu ya bang supportnya. Jangan kemana-mana, ntar saya juga mau ngomong ya. Iya.